Família boot Fitun naroman Timor Lorosa'e selebra aniversáriu ezisténsia ba dala 26. Sesta ne'e iha salaun Eskola Finantil Aimutin, família boot Eskola Sekundária Jerál Públika Finantil Fitun naroman Timor Lorosa'e selebra aniversáriu ezisténsia ba dala 26, tinan 2026, liuhusi misa agradesimentu ne'ebé prezide husi Amu Belarmino da Costa Oliveira. Iha omilia, amu selebrante husu ba estudante sira atu hatudu ezemplu naroman ba ema seluk. Parabéns ba imi-nia festa ba loron ohin. Espera katak ita-nia festa ohin ne'e lori buat di'ak ne'ebé maka naran naroman. Imi-nia eskola foti naran Fitun Naroman. Se ita apá ho ida ohin ita dehan katak Fitun Naroman, ohin diretór jerál no diretór eskola dehan katak sira-ne'e sei sai ezemplu. Ha'u konkorda, tenke sai ezemplu, tenke sai espellu, tenke sai roman ba ema seluk. Jadi Fitun Naroman la'ós naran de'it, maibé ita-nia hahalok no atitude sira la tuir ita-nia istória ka eskola nia naran, ne'e ita la'o sala ona. Ba estudante sira, se imi komprende liafuan ida Fitun Naroman, ne'e katak imi mai eskola atu aprende. La'ós mai sikat kadernu iha bolsu, depois pas profesór tama, haksoit moru. Eskola Sekundária Jerál Públika Finantil rekoñese estudante sira iha ona mudansa, liuliu kona-ba aprende siénsia, kriatividade, nune'e ba futuru sai estudante ne'ebé ho kualidade. Ya, esperansa atividade ida ohin, primeiru, aniversáriu Finantil tenke hasa'e agradesimentu ba Maromak, tanba ho Maromak ninia tulun no akompañamentu, atividade bele la'o ho di'ak, durante tinan ida nia laran ami halo atividade di'ak, entaun iha aniversáriu ida-ne'e ami hakarak hasa'e agradesimentu ba Aman Maromak hodi bele fó bensa mai eskola ida-ne'e hodi hala'o atividade ne'e la'o ho di'ak ho ninia akompañamentu. Ida-ne'e maka atividade ohin loron ninian ho halo selebra misa agradesimentu ba dala 26. Durante ne'e problema la iha tanba atividades ne'ebé ke agora daudaun ami mai hanesan diretór, ami halo atividades ne'ebé ke halai liu ba iha siénsia ninian, hanesan certame, public speaking, fashion show, ne'ebé ita-nia alunus Finantil agora daudaun ne'e uluk ho agora la hanesan. Ne'ebé agora ne'e sira hotu-hotu haree liu mak sira-nia matenek ba oin. Ida-ne'e maka hanesan diretór ho profesór sira hotu kontente. Tanba eskola ne'e pela primeira vez ami halo atividade sira la'o di'ak. Tanba ho partisipasaun másimu husi ita-nia alunu sira. Iha selebrasaun aniversáriu ne'e, entrega mós sertifikadu no prémiu ba manán-na'in iha kompetisaun oratóriu língua portugeza mak hanesan Juvista Bernardo Vieira, Dívia Quintão, Marciana Branco dos Santos. Enkuantu manán-na'in ba kompetisaun fashion show, primeiru lugár husi Fidelia de Jesus, segundu lugár Nelsiana da Conceição Xavier, no terseiru lugár Carolina Soares da Cunha. Aleinde ne'e, entrega sertifikadu no prémiu ba manán-na'in sira hanesan xadrez no oratória lian inglés.